ในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับทางด้านผับนับนั่นเองนะคะซึ่งต้องเรียกได้ว่าอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะที่น่าสนใจค่ะคือการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมนะคะสามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการได้แบบเรียลไทม์ค่ะแน่นอนค่ะว่าในเรื่องของการสร้างความประทับใจนะคะให้กับผู้ชมนั้นนะคะย่อมมีผลกันอย่างแน่นอนกับความสำเร็จทางการตลาดนะคะเหมือนมาตั้งไว้อยู่ตรงหน้าเลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมรับฟังกันค่ะสำหรับสุดยอด Realtime Communication นะคะแพลตฟอร์มค่ะซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณโอลิเวียเฉินค่ะ Head of Southeast Asia and China นะคะจากผับนับรวมไปถึงนะคะได้รับเกียรติจากคุณปันวิสิตค่ะที่มาร่วม Translator ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านค่ะ Thank you everyone. Thank you. I know today is a very long day. I will try to keep my presentation as short as possible, but I really want you to understand the information here, and then I will give a very brief introduction about our company, followed by our products. โอเคเดี๋ยวทางคุณโอลิเวียจะบรีฟให้นะครับเข้าใจว่าวันนี้ลองใช้เวลานานแล้วโอเคครับขอสไลด์เลยครับผม Yep. I can use. Okay. I want to ask a simple question. How many people knows about how important is that the message has to be delivered in the real time? Is this the case in your industry in the video conferencing? Is it very common for all of you? ไม่แน่ใจว่าทางนี้เนี่ยพอมีใครทราบไหมครับว่าความสำคัญของการที่เป็น real time conference หรือว่า real time message นะครับมีความสำคัญกับตัวคอนเทนต์ของแต่ละท่านอย่างไรบ้างนะครับมีใครใช้พวก real time message หรือใครแชทบนคอนเทนต์ของบ้างไหมครับผมมีใช่ไหมฮะมีใช้อยู่ yes they have also Yes, that's great. Okay, so I will go to a little bit broader picture by looking at what are the other industries actually using real-time messaging. So when you order a food, for example, when you order a taxi, when you order food delivery, do you want to see the status in the real time being updated, tell you, where's the taxi, where's your food, oh, your food is arrived, things like this. ครับในกรณีที่เราต้องการเช่นยกตัวอย่างนะครับทางคุณโอลิเวียก็แนะนำว่าเช่นสั่งอาหารหรือว่าเรียกแท็กซี่อะไรเนี่ยเราก็ต้องการแมสเสจที่เป็นเรียลไทม์นะครับผมอันนี้ก็เป็นความสำคัญของตัวเรียลไทม์แมสเสจ Yeah. And that covers the Rideshare and food delivery. Just for your knowledge, Gojek is our customer, and every single day we are serving 29 million concurrent users in Gojek platform that's using Pubnub real-time application as the infrastructure layer. ครับอย่างคุณโอลิเวียก็บอกว่าอย่างตัวโกเจิร์กเนี่ยครับก็ถือเป็นลูกค้าคนหนึ่งของผับนัดนะครับที่ซัพพอร์ตเรื่องของ real time message ในเรื่องของการสั่งอาหารนะครับผมซึ่งซัพพอร์ตลูกค้ากว่า25ล้าน25 million 29 million 29 ล้านนะครับsubscriber นะครับผู้ใช้งานครับผมYes. And also, in the live chat, and you can see that in those messages, when you're talking to the driver, when you're talking to anyone that in that group chat, or maybe you are talking in line, or, you will receive the message in the real time. And what is in the back end, in the infrastructure layer, is actually powered by, infrastructure services like us, Pubnub.ครับอย่างเช่นแมสเสจที่ต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นแมสเสจเรื่องการคุยในไลน์ในแชทหรือแม้แต่สั่งอาหารอย่างที่คุณโอลิเวียได้บอกไปแล้วเนี่ยครับก็ต้องมีตัวแบ็กเอนที่จะซัพพอร์ตในส่วนตรงนี้ซึ่งทางขับนับเองเนี่ยมีโซลูชันที่สามารถที่จะซัพพอร์ตตรงนี้ได้Yes. And for example, in the telehealth, we have like ambulance emergency cases, like people involve people with life and death that you need to communicate with the hospital, deliver the patient, arrange them to the emergency operation rooms, and then you can using Pubnub live chat to do that in the real time. And how fast it is 0.002 millisecond, so that you don't even realize that message being sent to the other party, and it is 7 times faster than Zoom. โอเคครับ
ยาวนะ จูรอครับก็อย่างที่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการสั่งอาหารเรื่องของเมสเสจนะครับเราก็จะมีในเรื่องของในกรณีที่ต้องเหตุฉุกเฉินนะครับรถพยาบาลต้องคุยติดต่อไลฟ์แชทนะครับกับทางโรงพยาบาลหรือในกรณีที่ต้องการเมสเสจฉุกเฉินด่วนเนี่ยทางผับนับเองเนี่ยก็มีโซลูชันที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ด้วยดีเลย์ไทม์ที่น้อยมากHow low for that 0.002 milliseconds. Okay, 0.002 millisecond คือน้อยมากๆนะครับในการที่จะส่งไลน์เมสเสจตรงนั้นเข้าไปในส่วนของตัวผับนับเนี่ยมีโซลูชันที่สามารถตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้ได้นะครับผม Okay. Yes. And also we can see like maybe in the e-learning is not really life and death critical, but if you want to share a document like a Google Doc, you want to see how the student, how the teacher to interact in the same time. And for example, a live post situation just now, our partner has showed that. It's a live result showing on the screen. You can use in Pubnub to do that as well. ครับในกรณีที่เป็น e-learning เหมือนกันนะครับเราอาจจะไม่ได้ต้องการความคริติคอลความรวดเร็วหรือ delay time มากนักแต่สิ่งที่ต้องการก็คือการที่จะต้องโชว์ presentation นะครับที่แชร์กับทางคนที่อยู่ในกลุ่มในแชทด้วยเหมือนกันนะครับให้สามารถเห็นได้ว่าเขามี interact อย่างไรซึ่งผับนับก็มีโซลูชันที่มาตอบโจทย์ในส่วนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมYeah, and we are very familiarized with the events stage because we have a lot of virtual events. And if you know, there's a very popular, we're talking about Korean stars. We also talk about Korean pop events like the concert. And we recently have the K-pop concert have more than 6 million concurrent users using Pubnub interact together in the same platform and to interact with their audience in the same time. ครับเป็นพวก virtual event เหมือนกันนะครับผับนับยังมีโซลูชันที่ซัพพอร์ตในส่วนของ virtual event ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตนะครับหรือแม้จะเป็นอีเวนต์ต่างๆที่มีคนเข้ามาดูจำนวนมากๆอย่างสูงสุดเนี่ยผับนับรองรับได้มากกว่า6ล้านคอนเคอร์เรนต์นะครับที่สามารถเข้ามาดูในตัวแบ็กเอนด์ของผับนับที่สามารถซัพพอร์ตในส่วนของตรงนี้ได้ครับผม Yeah. And I think everyone is familiarized with customer support. You want to be helping the customer in the real time. So we do have a lot of use cases on the customer support. We do have the API with the chatbot at first, and then converted back to a human talking to them in the real time. So we can do this kind of integration in terms of customer support, which is very common for our customers that using us in this way. For the customer support solution Yes. ก็ในส่วนของผับนับก็ยังมีโซลูชันที่จะตอบโจทย์สำหรับ customer support นะครับในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะมีการแชทนะครับมีการคุยกับทางcustomer support back end ของผับนับสามารถตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้ได้นะครับเราสามารถที่จะเอา back end ของผับนับเนี่ยไปใช้ในการตอบคำถามนะครับลูกค้าที่แชทเข้ามาอาจจะผ่านแชทบอทหรืออะไรก่อนหลังจากนั้นค่อยโยนตรงเนี้ยกลับไปสู่ทางที่เป็นทีมงานนะครับให้สามารถตอบได้ที่เป็นคนเนี่ยครับคอยตอบทีหลังแต่ว่า first เลยเนี่ยสามารถใช้โซลูชันของผับนับเนี่ยในการที่จะเซิร์ฟลูกค้าในขั้นต้นตรงนี้ก่อนได้ครับผม Yes. Okay. And lastly is connected fitness, and this is something very new for us as well. We do have, because in Pubnub, we are an infrastructure layer to deliver messages in real time. The message can be a physical message, which is a chat message. You can see it. Hi, hello. Or it can be an invisible message from machine to machine, app to app, human to machine. And that is actually an IoT use case for Pubnub that deliver an invisible message using signals for the IoT use case. โอเคอีกอันนึงที่เป็นโซลูชันใหม่ New Solution Live ของผับนับก็คือเป็นเรื่องของ Message ที่ผ่านมาเรากำลังมองเรื่องของ Live Message เป็นการส่งMessage เทคหากันระหว่างคนถึงคน
นะครับแต่ของผับนับมีโซลูชันที่ซัพพอร์ตเป็นลักษณะของ IoT เป็นลักษณะของการส่งเมสเสจ deliver from machine to machine อันนี้ใหม่มากๆครับซึ่งโซลูชันตัวนี้ก็จะเข้ามาเป็นโซลูชันใหม่ของผับนับที่สามารถตอบโจทย์กับลักษณะงานที่จะต้องการซิงค์ระหว่างตัวแมชชีนเข้าหากันได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นโซลูชันใหม่ที่เอาจริงๆผมเพิ่งทราบเหมือนกันว่ามีแมชชีนทุกแมชชีนผ่าน IoT ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของผับนับครับผม We have over 2,000 customers using Pubnub. Some customers you may be very familiar, right, with Facebook. Clubhouse is a US chat software, and DocuSign. Maybe you have like documents you want to sign in the working on the document together. And LiveLike is an event company as well. Swiggy is one of the biggest delivery company in India, and the Web Summit is something like doing tech conference. That is one of the biggest tech conference media that we have. So we do have many customers that in our portfolio up to today. โอเคจากตรงที่คุณลิเวียโชว์ตรงนี้ก็คือจะมีคัสเตอร์นะครับหลักๆที่ใช้ตัวโซลูชันของผับนับอยู่ก็เช่น Autodesk นะครับที่ใช้หลักไม่ใช่ Accusai right Accusai แล้วก็จะมีตัว Facebook นะครับมี Lifeline นะครับที่ใช้โซลูชันของตัวผับนับอยู่ Yes. นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าตัวโซลูชันของผับนับเองเนี่ยเป็นที่ยอมรับกับแบรนด์ดังๆทั่วไปครับผมYes. Today, Pubnub is already 12 years in messaging delivery industry, and we are the number one in this market. So we are the leading provider on real-time messaging platform, and we have use cases over 17 different industry and more. We are a Silicon Valley-based American company, but we just launched in APAC and Asia, and we really want to work with all of you here. ครับก็ทางคุณโอลิเวียบอกว่าในส่วนของตัวผับนับคุณ sorry ในส่วนของผับนับเองเนี่ยก็จะเป็นเป็นโซลูชันที่มีมาได้12ปีแล้วนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะมีเบสอยู่ในต่างประเทศและเพิ่งจะเข้ามาใน APEC เนี่ยในช่วงนี้นะครับจริงๆทางบริษัทเราเอง DSC เนี่ยก็มีการนำโซลูชันของผับนับเนี่ยมาร่วมอินทิเกรตกับในหลายๆโซลูชันด้วยเหมือนกันนะครับผม Okay. Yeah. So we have 5 main product features that we have. One is in-app chat that we can use it for our live events. That at the side we can have the chat bar that you can see how the reactions with the customers, and we also have geolocation. Yeah, we can use the geolocation for update on the status of where's the car, where's the food, where's the person, and you can also use in geolocation. For example, invite a friend nearby you and finding people nearby you. So those we can use in geolocation, geozone to find more customers near you and find more opportunities related to your product. นอกจาก in-app chat หรือพวก Realtime chat นะครับทางผับนับเองก็ยังมีโซลูชันที่เป็นเรียกว่า geolocation นะครับที่เราสามารถเอาโซลูชันตรงนี้มาหาในเรื่องของตำแหน่งนะครับของลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าเพื่อนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงโดยใช้ฟังก์ชันของ geolocation เนี่ยมาช่วยในการ track ได้ด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทางผับนับเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้ได้ครับผมAnd we also have virtual events, collaboration is a blackboard or live pool or games, interactive games that you want to set up in your chat, or even like IoT devices. For example, you have payment gateway. You want to receive instant message when your payment is done, and all these signal messages can be used in Pubnub to do it. ครับก็จะมีvirtual event นะครับที่เป็นโซลูชันหนึ่งที่ทางผับนับสามารถซัพพอร์ตได้รวมถึงcollaborate
ชั่นต่างๆนะครับเช่นในเรื่องของเกมนะครับในเรื่องของvirtual game เนี่ยสามารถที่จะเอาเรื่องของผับนับนะครับที่เป็นออนไลน์หรือเป็นพวกไลฟ์แชทเนี่ยเข้าไปเสริมได้และอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ IoT device control นะครับตัวแบ็กเองของผับนับก็ยังสามารถที่จะมาซัพพอร์ตในส่วนตรงนี้ได้เหมือนกันครับผม So for today, I will be focusing on Pubnub in-app chat. So Pubnub is built in with all the key features you can see at the right side. And you can see whether it's using a phone that watching an event, or you want to see the status based on the geolocation of the taxi and communicate with the driver. You can do all this with one Pubnub API. So your developers or whichever you want to build, you can simply call this one API and you can have all the features here. ครับอย่างตรงนี้เนี่ยทางคุณโอลิเวียจะเน้นที่ตัวผับนับ in app chat เป็นหลักนะครับเพราะเนื่องจากอันนี้เป็นโซลูชันหลักเลยที่ทางผับนับเนี่ยเป็นที่นิยมใช้ทั้งเราเองเนี่ยก็นำโซลูชันของคุณโอลิเวียที่เป็นผับนับ in app chat เนี่ยมาใช้ด้วยเหมือนกันนะครับจะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแสดงไอคอนที่เป็นรูปของโทรศัพท์นะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงในเรื่องของ in app chat ต่างๆบนหน้าจอมือถือแบบนี้ได้ครับผม Yes. And for some use cases, like you need to work together on one document, you can see at the right side of the graph, like people, there's unlimited people that you can join together and then work on something that you all want, watching it, or you want to highlight something, you can do that. And you can do even translations. For example, you have foreigners from different countries and you want to making sure they understand what is the chat message is talking about.ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกโซลูชันหนึ่งซึ่งสามารถที่จะรวมเอาหลายปาร์ตี้หลายๆขั้นนะครับที่อยู่ในแอปเนี่ยมาโชว์ขึ้นบนหน้าเดียวได้นะครับแล้วสามารถที่จะเพิ่มฟีเจอร์เช่นพวก translation ไปบนหน้าของตัวแชทบนหน้าแอปแชทของเราได้ด้วยนะครับผมAnd of course, you have the leaderboard. So this is something that usually our customer was asking. For example, who is the winner for this quiz? Who is the winner for today's exercise? For example, how many steps they're working for today? Like a physical tracker, we can track that as well. You can use a leaderboard for many different kind of use case based on your own business needs.แล้วตัวแท็บนับเองก็ยังสามารถที่จะสร้างแดชบอร์ดของตัวเองขึ้นมาเพื่อไปดูว่าใครตอนนี้เป็นคนที่ใช้งานมากที่สุดหรือว่ามีการเข้ามาใช้งานยังไงบ้างนะครับสามารถที่จะสร้างแดชบอร์ดขึ้นมาดูในส่วนตรงนี้ของตัวเองได้ครับผม Yeah. And we have alert and notifications. You can integrate that with geolocation. You can integrate that with your current CRM, the customer relationship management platform that you have, and making sure that you deliver the right message to the right person at the right time. ครับรวมถึงพวกแมสเสจต่างๆนะครับทางผับนับก็ยังสามารถที่อินทิเกรตกับ CRM ของลูกค้าที่มีอยู่นะครับสามารถที่จะส่ง notification เข้าไปได้และสามารถตรวจสอบได้ว่าเราสามารถส่ง notification ไปได้ถูกต้องนะครับกับแมสเสจที่เราต้องการ deliver ถึงทางลูกค้าครับผม And next one. Yes. So this is a virtual video to show you how Lifelike is using Pubnub. So at the right side, you can see the private chat. And you can see people was interacting in the chat board. They can send emoji. They can send different format of the message. And at the other side, you can see a whiteboard. They actually can interact on that board and draw something and write something.อันนี้ก็จะเป็นโซลูชันที่ทางลูกค้าของผับนับนะครับก็คือ Lifeline เนี่ยเอามานำมาใช้จะเห็นได้ว่าด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวเป็นลักษณะของแชทบอทนะครับที่จะเป็น private chatbot ของกลุ่มนะครับรวมถึงหน้าจอก็จะสามารถแสดงอีโมจิได้นะครับสามารถแสดงตัวไอคอนต่างๆได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยสามารถที่จะใช้ back end ของตัวผับนับมาซัพพอร์ตในส่วนตรงนี้ได้ครับผม
And also, I would like to highlight on the public chat and influencer chat, especially on the influencer chat, because usually, if you are using Line or WhatsApp, whichever, then you always have a limit on how many people in one group. อันนี้จะเป็นในเรื่องของ influencer right influencer Especially in the influencer chat or public chat, you always have a limit on how many people in one chat group. ครับก็จะเป็นในเรื่องของสามารถที่จะลิมิตกลุ่มนะครับสำหรับ influencer เราสามารถที่จะลิมิตคนที่จะเข้ามาได้นะครับว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะให้มีคนเข้ามาฟังหรือว่ามีดูเท่าไหร่นะครับผมในส่วนตรงนี้ซึ่ง back end ของตัว Pubnub ก็ support ในส่วนตรงนี้ด้วยเหมือนกัน But what if like you don't want to give a limit on how many users join your platform and then talking in the chat? They don't even need a login or username. They just come in and they can interact together with thousands or millions of users in the same time, in the same group. And that kind of user experience is something that you may want to deliver. Then Pubnub is your right choice. โอเคในกรณีที่เราต้องการที่จะจำกัดหรือว่าต้องการให้คนที่ถูกเลือกกันนะครับสามารถที่จะเข้ามาล็อกอินในส่วนของตัวกลุ่มแชทตรงนี้ได้ทาง Pubnub เนี่ยมีโซลูชันที่สามารถซัพพอร์ตในส่วนตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสามารถที่จะกำหนดให้ล็อกอินเข้ามาได้นะครับส่วนใครที่ไม่ได้ถูกกำหนดหรือไม่ได้allow ให้เข้ามาก็ไม่สามารถเข้ามาได้ซึ่งตรงเนี้ยทาง Pubnub ก็เป็นโซลูชันที่สามารถตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้ได้ครับ Yeah. So we do not have any limits on how many users. We do not have any limits on how many concurrent users, which means all the users online at the same time. We can making sure the speed is the same, low latency. And I think that is maybe you don't have so much user today, but when you grow to a bigger scale, and that becomes very costly. But in Pubnub, we are uniform with the price. There's no increase in price in terms of how many users that coming online in the same time. ครับสำหรับ Pubnub เองเนี่ยมองถึงเรื่องว่าการตัวระบบของ Pubnub ไม่ได้มีลิมิตว่าจำนวน concurrent เนี่ยจะมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัว system เขาเนี่ยสามารถรองรับได้อยู่แล้วแต่เขายังยืนยันว่าถึงแม้มีการใช้งานเพิ่มมากขึ้นตัวราคานะครับ price เขาก็ยังยืนยันว่าไม่มีการเพิ่มนะครับอันนี้ชัวร์ for price not change For the concurrent user, we don't have any changes in Not terms of changing. the concurrent users. Concurrent user. But the number of users change. We will have the price change. Yeah. ครับ for concurrent เนี่ยก็ไม่มีเรื่องของเปรียบนะครับในเรื่องของตรงนี้นะครับผม Yes. Yep. So you can imagine, I know this is a lot of text, but you can imagine that if you have millions of users online at the same time, you can imagine that how the traffic gonna be like. It is a very heavy traffic all over the world and people talking to these people, this person talking to another person, and you may have thousands of channels that created by your users in the same time. And managing these complex communication workflows is very difficult for a small startup or even enterprise that is not in this industry. So we can taking care of the heavy lifting part for you. ครับทางคุณดุยเลวก็บอกว่าลองนึกว่าถ้าเกิดต้องทำระบบเป็นลักษณะของไลฟ์แชทอย่างเงี้ยครับที่จำนวนคนที่ต้องเข้ามาขนาดมากๆเนี่ยถ้าต้องมันdevelop เองหรือทำเองเนี่ยมันต้องลงทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องใช้จำนวนคนค่อนข้างมากนะครับตรงส่วนนี้ทางโซลูชันของ Pubnub เนี่ยสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ให้ทาง Pubnub เนี่ยเป็นคนดูแลในส่วนตรงนี้ทางลูกค้าสามารถที่จะไปโฟกัสในส่วนอื่นๆได้อันนี้จะเป็นส่วนที่ทาง Pubnub อยากจะนำเสนอโซลูชันให้กับทางลูกค้านะครับผมโอเคครับ Yes. And also, when you have so many conversations in the chat, in the text message, what happened? You may lose your personal information. You may leak your credit card information. You may also have different kinds of people using a very bad language in the chat. Maybe that is not suitable for the children or to the audience that you actually want to targeting in. So you need to set a filter. But this filter... Okay.
Yeah, but this filter is automatically embedded in Pubnub, so you can use in Pubnub profanity filter for text or images. ครับในกรณีของคอนเทนต์นะครับหรือในการที่มีการไลฟ์เนี่ยครับทางไลฟ์ทางเวลาทำไลฟ์แชทเนี่ยครับมันจะมีเรื่องของคำที่ไม่สุภาพนะครับคำหยาบคำอะไรพวกเนี้ยเพราะงั้นในส่วนของตรงนี้ทางผับนับเองเนี่ยก็มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า profanity filter ที่จะช่วยกรองคำนะครับที่ไม่เหมาะสมโดยที่เราอาจจะต้องใส่คำที่เราexpectว่าไม่อยากให้โชว์ในแชทไลฟ์ตรงนั้นเนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ทางผับนับก็มีโซลูชันที่จะเข้ามาช่วยเสริมในส่วนตรงนี้อยู่แล้วนะครับผม And also that with more technologies that we are using in our daily life, everyone, I noticed that maybe 80% you have a smartwatch on your, and this smartwatch is helping you to remind you what are the things that alert, notifications, where are you, what are the messages that you receive, and all these can be synchronized in Pubnub's platform as well. So we created an OMI channel for the customers for you to have more touching point with your customers. ครับในส่วนตรงนี้เนี่ยอย่างที่คุณโอลิเวียบอกก็คือตอนนี้ทุกคนแทบจะมีสมาร์ทวอทช์กันเกือบทั้งหมดตัวโซลูชันของผับนับเองก็สามารถที่จะซิงค์ข้อมูลกับสมาร์ทวอทช์ของแต่ละคนได้นะครับเพื่อที่จะใช้แทร็กชีวิตประจำวันหรือต้องการแทร็กอะไรบางอย่างกับทางลูกค้าในส่วนของตัวผับนับก็มีโซลูชันที่สามารถแทร็กหรือส่งเมสเสจตรงไปหาบนสมาร์ทวอทช์ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันครับ Yep. So not only that, we are guarantee a real-time social engagement in the global scale. So even that you are based in Bangkok now, if you have an idea or you want to expand to the Europe market, you want to expand to the US market, you want to expand to the other part of the region, you need a certificate. You need to making sure all the compliance is in place in different region. So Pubnub can help you to remove those challenges. We have ISO 7001, 7002. We have GDPR for the Europe region, and we also have HIPAA for the healthcare industry compliance. So if you do need to expand in different other part of the country, or you have customer in all over the world, that will be very beneficial for you with unlimited scalability and 99.99% reliability that is guaranteed in the contract. ครับอย่างที่บอกก็คือว่าตัวของผับนับเองเนี่ยเป็นโซลูชันที่สามารถจะช่วยให้ทางลูกค้าเนี่ยสามารถขยายฐานลูกค้าไปในที่ไปประเทศต่างๆได้นะครับถ้าสมมติว่าเราอยู่เมืองไทยเราอยากจะขยายไปยุโรปไปอเมริกาในส่วนของผับนับเองเนี่ยเซอร์ติฟายในหลายๆประเทศนะครับคอมพลายในหลายๆเลกูเลชันที่แต่ละประเทศกำหนดไว้โซลูชันของผับนับสามารถช่วยขยายฐานลูกค้าไปตามประเทศต่างๆนั้นได้รวมถึงเรื่องของตัว reliability ทางผับนับเองเนี่ยการันตีเรื่องของ reliability 99.99% นะครับในเรื่องของตัวระบบของตัวผับนับนะครับผม Yep. So these are just another slide for the compliance. So we do have some screenshot and will not go through with the live. But we do have, like, for example, the chat. We have different kind of functionalities. You can send different kind of files, filters, presents, and live pool, sending documents, getting reactions. And these are the very simple app that we can use in Pubnub to API and SDK to do it. This whole integration probably takes maybe about 20 minutes. So if you want to try to use in Pubnub, it's really easy. And our model is also pay per use, so it's very fair to all the business partners. ครับก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยทางผับนับอย่างที่คุณโอลิเวียโชว์เมื่อสักครู่ก็จะเป็นในเรื่องของตัวหน้าตาของตัวแอปนะครับที่เป็นไลฟ์แชทที่ทางผับนับเนี่ยก็สามารถซัพพอร์ตได้ด้วย SDK ของผับนับรวมถึง API นะครับที่สามารถซัพพอร์ตโซลูชันของไลฟ์แชทตรงนี้ได้นะครับผม Okay, thank you. Finish Finish. Yeah. Wow. Yeah. Oh.
โอเคครับในส่วนตรงนี้ผมเพิ่มนิดเดียวผับนับเป็นโซลูชันที่เราสามารถไปอินทิเกรตได้ในทุกๆแพลตฟอร์มที่ลูกค้ามีนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์โมบายนะครับเราสามารถที่จะเอาโซลูชันพวกไลฟ์แชทเนี่ยไปเสริมได้เพราะงั้นผมแนะนำว่าถ้าเกิดลูกค้ามีแพลตฟอร์มอยู่แล้วต้องการจะใช้โซลูชันพวกนี้ติดต่อทางเรามาได้เลยครับเราสามารถนำโซลูชันตัวนี้ไปเสริมตัวนี้ได้เลยนะครับผมครับขอบคุณมากครับผม Thank you.